Saludos amigas y amigos, que estén siempre muy bien. Hoy vamos a saludar aquí a Oscar Núñez, que sane pronto de su enfermedad. Oscar Núñez, que sane muy pronto de su enfermedad. A Lord Allen de Costa Rica, a Jorge Rincón y Landaeta, que estén todos muy bien, con tranquilidad y mucha paz. Hoy vamos a presentarle el sonido de un pajarito muy bonito, que tiene un sonido muy esplendoroso, y se lo vamos a presentar. Ahí lo tenemos ya. Un sonido muy bonito, el sonido del pajarito. Así lo tenemos, el pajarito, con su sonido muy característico. Pitando. Así es. Ahora vamos a ver si podemos hacer el sonido del pajarito. Creo que la nota es un G5, la nota que está haciendo allí el pajarito. Buscamos aquí y tenemos por aquí el G5. ¡Bi! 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 Ok, es el sonido del pajarito tratando de hacerlo. Exacto. Bueno, amigas y amigos, muchas gracias por su amable atención y estamos siempre en contacto. Y recuerden, hacer bien y no mires a quién, para que tengamos un mundo mejor y más equilibrado. Bye bye.